Moien a wëllkomm bei engem neie Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An am Kader vun Hashtag 25 Joer Pokémon maache mär zesumme mat iech Let's Play a wëllkomm bei Folg Nummer 19. Sou, lescht Kéiers war mer just hei stoe bliwwen. Ech hat iech dat jo hei vum Lavados gewisen. Mir maachen eis elo, ah ok, e klengt Stein, maache mer eis u sech elo séier op de Wee, bon u sech net séier, mee maache mer eis erëm zréck op de Wee Richtung Pokémon Liga. Wéi gesot, Zapdos, pardon, Lavados, wéi och déi aner komme eis dann herno sichen. A fokusséiere mer eis einfach mol eng Kéier elo op de Wee Richtung Liga. Ah, hei nach en Item. Na, Vreck. Wéi gesot, elo hu mer keen Topschutz méi, komme lauter Pokémonen erëm. Wéi gesot, mir evitéieren se einfach. Elo si mer hei beim Steen. Mir mussen dee Steen hei eropbréngen an an dat rout Lach erasetzen, wéi mer et schonn an der Folg virdrunner gemaach haten. Fort ass de Georock mat Hydropumpe. Setze mer elo, aktivéiere mer Stärke hei beim Relaxo. An da kënne mer elo de Fiels beweegen. Maache mer och fäerdeg hei mat Hydropumpe. Wéi gesot, hei an der Höhle ass et relativ praktesch. Wann d'Pokémon komme si se gréisstendeels schwaach géigeniwwer vu Waasser, wat eis nach herno spéiderhin zum Virdeel gëtt. Oh, e Golbat. Ok, cool. Komm mir probéieren ze fänken. Misst net esou. Ah, ok, top. Schiessen da maache mer et nach eng Kéier. Voilà. Da géif ech soen, wa mer elo en Hyperball drop geheien, misst en dra bleiwen. Hei, hop, hei. An bleif dran. Top, mir hunn e Golbat gefaangen. Zitt de Pokédex dann iwwer de Golbat. Okay, naja. Ja, wéi gesot, lauter Low-Level Pokémon. De Moment verschoune mer se nach. Gutt, eis Haaptbut geet elo mol hei déi Steng richteg ze placéieren, fir dass mer d'Hindernisser lass ginn an dann eben wéi gesot hei eraus ze kommen, fir endlech kënnen an d'Pokémon Liga eranzekommen. Soubal mer eng Kéier dobanne sinn, kënne mer jo späicheren an da kënne mer egal wéi zu all Moment, séif mat Schaufel oder Fluchtseil, hei vun der Höhl fortgoen. Ah cool, en Omod. Da géif ech soe probéiere mer deen opzefänken. Elo misst et klappen mam Ball. Ah, schued. Ok. Ah, ech weess net, ob mer en nach e bësse schwäche kënnen. Problem ass nämlech, wa mer en nach e bësse schwächen, da kéint et sinn, dass e stierft. Top, mir hunn den Nomad gefaangen. Mega. Richteg genial dat Ganzt. Wat seet dann de Pokédex iwwert den Nomad? Ok, ok. Nee. Voilà, dann ass en elo an der Box. Da gi mer mol weider. Oh, wat kënnt elo? Ok, erëm e Klengstein. Wéi gesot, déi evitéiere mer einfach. Voilà, mat dem een Steen. Ok, wat kënnt elo? Erëm e Klengstein. Jo, wéi gesot, einfach Flucht. Jo, mam Steen hu mer virdrun nach hei de Barrière lass gemaach. Dat heescht, elo komme mer hei erof. Wat kënnt elo? Oh, Mascholo. Wéi gesot, och einfach Flucht. An dann gi mer hei mol eng Kéier. An do ass u sech dee Steen, dee mer eis do ënne gefeelt huet. Wéi gesot, dee wäerte mer elo hei mat Stäerke iwwer d'Kant erofgeheien an déi éischt Etage. An da wäerte mir eis och an déi éischt Etage begeben, an der Rez-de-chaussée. Elo weess ech schonn net méi, wou mer hei uewen ass. Ok. Oh, Maschock. Ok. De wär och u sech net schlecht, en ze fänken. An. Ah, ok, schued. Mee bon, da gi mer erof. Voilà, wéi gesot, d'Steen ass och elo hei ënnen. Kucke mer soss, wou e muss hikommen. Hei ass et net. Ok, erëm e Pokémon. Evitéiere mer, dass de Mascholo. Gi mer elo erof op déi aner Säit. Da wäert et hei op der rietser Säit sinn. Ah ok, ech muss erëm Stärke aktivéieren. Ah voilà, hei ass de roude Po-, ok erëm Pokémon. Ah en Onix. An zack, fort ass e mat Aquaknarre. Wéi gesot, dann aktivéieren ech elo scho mol beim Relaxoid d'Stärke. Da musse mer just beim Steen zeréckgoen an de Steen dann no vir weider drécken, dass mer déi Barrière hei niewent dem Steen lass kréien. Na, do hu mer et gläich. Voilà. Oh, okay. Erëm e Pokémon. Ok, Mascholo, wéi gesot, einfach Flucht. Dann gi mer weider. Gesitt der, d'Barrière ass elo fort. Ah, mee dofir Pokémon hei. Ah, Kleinstein. Da maache mer och hei einfach Flucht. Wéi gesot, elo kënne mer hei d'Trapen eropgoen an hei uewendriwwer déi doten Trapen. An voilà, da si mer u sech schonn hei bei der Sortie. Dat war u sech de ganze Wee duerch d'Höhl. Wéi gesot, dat Coolst ass natierlech an der Höhl hei, dass mer relativ einfach hunn herno ze trainéieren an dass eben hei och e Lavados op eis waart. Ah, falsch. Ok, nee. Dat misst u sech dann elo de richtegen, jo, dat ass de richtege Wee. D'Faarf huet sech och geännert. Voilà, dat weist eis, dass mer dann hei virun der Pokémon Liga sinn. An da si mer elo heibannen. Mir hunn dann hei Pokémon Center, de Buttek an dann do wou d'Framënsch stung ass d'Entrée. Hei kann een och Pokémon tauschen. Voilà, wéi gesot, mer heelen eis elo mol eng Kéier an dann, an dann, an dann, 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 hm, eis Pokémon géifen et elo momentanesch net duerch d'Liga packen, dat ass méi wéi sécher. Déngen ass, mir mussen trainéiere goen an mir sinn elo hei ukomm bei 10 Stonnen 43 Minutten. Mir wäerten elo, ech géif soen, ouni ze léien, eng 4 Stonnen trainéieren, fir datt iwwerhaapt eis Pokémon prett si fir d'Liga. Well wa mer eis hei ukucken, eisen Turtok ass de stäerksten, duerno hate mer nach hei eisen Digdri a wéi gesot, de Rescht ass alles, wéi der gesitt, Zimlech wéineg am Level an ech géif och déi Ekipp déi mer gerad hei hunn mat an d'Liga huelen, mee dofir muss ech nach mat deenen trainéieren wéi gesot. Jo ne da gi mer einfach trainéieren, wéi gesot ech erspueren iech déi. Voilà mär hunn u sech elo gerad trainéiert, ech hunn dat elo net dragesat. Wéi gesot, muss och net dra sinn. Dat ware méi wéi 4 Stonnen. Ech weisen iech u sech gläich d'Team. Ech ginn elo just nach hei Items kafen fir an d'Liga. Wéi gesot, dat huet mech elo plus minus de ganze Mëtte kascht. Där musst Iech drop gefasst maachen, dass et bei Iech eventuell net aneschtes wäert sinn. Kann och sinn, dass ech mech ieren an d'Top 4, déi sinn e bësse méi schwaach. Mee wéi gesot, ech hunn op jiddefalls alles plus minus op 62 bruecht. Dat war dann en Zil, wat ech mer bei jiddwerengem gesat hat. An dat huet u sech wonnerbar an där Höhl funktionéiert, vue que dass déi meescht Pokémon do ufälleg waren géint d'Attacken, déi ech hat. Wéi gesot, da späichere mer. Voilà, genau bal 5 Stonnen hu mer gebraucht fir eisen Training, fir dass mer d'Pokémon méi héich bréngen. Wéi gesot, an da maache mer elo mol eisen éischten Top 4. Okay. Jo, hm, wat hu mer? Ech net ieren, misst hatt Äis sinn. Ech géif einfach da mam Nidoqueen. Well mär hate während eisem Training den Nidoqueen puer Attacke misste bäibréngen, well et iergendzwéich keng nei Attacke geléiert huet, wat mech selwer erstaunt huet, mee voilà. Ok, naja, eisen éischte Kampf dann elo géigent ee vun den Top 4 hu mer hei da Lorelei. Lorelei wäert gréisstendeels nëmmen Äis a Waasser benotzen. Haaptsächlech awer alles Äis. Jo, wéi der gesitt, Nidoqueen seng Attacke hunn sech komplett geännert. Wéi gesot, just Giftstachel hat ech behale vun deenen Attacken, mee voilà, soss hat et awer keng aner Attacke geléiert. Ech war erstaunt, wéi et op Level 52 keng nei Attack geléiert hat, do duecht ech mer, dat ka jo bal net wouer sinn. An gleeft mer dat war ganz schwéier mat Kratzer an esou Saachen géigent Pokémon ze kämpfen. Also et war net einfach. An och wéi ech déi éischt Kéier Blizzard dann scho geléiert hat, ech mengen do dat hat ech benotzt bei 38 oder esou, huet et och net einfach gemaach. Also d'Nidoqueen war wierklech schwéier ze trainéieren, war net einfach. An dee Yugong hei, dee fänkt mech elo richteg un mat nerven. Deen huet jo permanent nëmmen Erholung. Mol kucken ob mer e vergëft kréien. Voilà, elo erëm Erholung. Geofissur, nee funktionéiert och net. Maa mer dann erëm Feuerstuerm. Gläich hu mer en. Elo ja bis elo sech gutt si mat Blizzard. Misst wéineg Schued ma na ze wéineg Schued. Ma sech hu gemengt géif awer vill méi voilà mee elo mat ah Feierstuerm nur nach eemol wa wéi doniewent an elo Erhuelung ka jo net wouer sinn. Ah, dann ja, probéiere mer nach eng Kéier eng lescht Chance. Oh, dës Kéier huet et awer geklappt. Top, dat ass one hit, dat heescht en ass direkt fort. Mega. Top, top. Austos. Oh, hm, da wiessele mer. Komm mir wiesselen op den Noxian. Noxian huet nämlech eng cool Attack, do war ech och erstaunt, bon net erstaunt, mee voilà, Donnerschlag. Dat misst elo effektiv si géint den Austos. Ok, huet awer net sou vill ewech geholl. Ok. Ah, awer nach. Aurora-Strahl, hoffentlech ass dat elo net... Ok, da maache mer elo einfach Mega-Hieb. Voilà, hu mer den zweete Pokémon och da scho besiegt. Et sinn nëmmen nach 3 Lamus. Nee, komm mir halen dann den Okchan. Ass jo nämlech praktesch. Maache mer hei och dann einfach mol den Donnerschlag. Oh, awer och erëm net vill ofgezunn. Hm. Ok, mega Hieb och net vill ofgezunn, da géif ech soen, maache mer elo nach eng Kéier den Donnerschlag. Rëm net vill, dat ass duerch seng Amnesie, dat hëlt nämlech seng Spezial hëlt nämlech op. Also d'Spezialverteidegung steigt. Rosanna, Nee, komm mir halen och Nocturne. Do géif ech soen, maache mer einfach Feuerschlag. Ok, et zitt net vill of, obwuel et awer effektiv ass. Kontert mat Eischlag an. Ok, dat war e bëssen ze vill fir eisen Nocturne. Wat huele mer elo? Ok, komm mir huelen einfach mol den Digdri. Mir benotzen einfach Schaufler, dat misst direkt klappen. Top, den Digdri huet hei gerad d'Rosanna besiegt an elo schéckt d'Lapras. Jo, natierlech wiessele mer. An zwar erëm zeréck op den, ah jo, Turtok. An dann géif ech soen einfach mol mat jo. Hoffentlech gi mer, voilà, elo si mer paralyséiert. Mince. Voilà, benotze mer mol eng Kéier Schädelwummer géint en. An dann elo bis. Wéi gesot, elo wäert et eis schwéier falen, vue que dass mer paralyséiert sinn. Dës Kéier si mer duerchkomm. Mee wie weess bei den nächste Kéieren. Ah ok, ech kommen awer permanent duerch. Ok, da soss et elo nëmmen nach eng Kéier an da misst et gutt sinn. Top, top. Mir hu grad déi éischt vun deenen Top 4 besiegt. Mir hu grad d'Lorelei besiegt. Mega. Ma am Ufank e bëssen, ech wéi gesot e bëssen aus der Fassung bruet, well ech war guer net erwaart dass de Ugank sou staark war. Ok elo si mer hei beim Bruno wann ech net ieren. Elo heele mer mol eng Kéier fir d'éischt eis Pokémon. Mir hunn hei den Turtok dee paralyséiert ass an och den Okchan dee KO ass. Wéi gesot, hei mol eng Kéier den Turtok geheelt. Elo, mir hate virdrun eier Saache kaf. Voilà, hei hu mer den Beleber an d'Topgenesung. Beleber setze mer mol eng Kéier op den Nocturne an. Voilà. An dann elo d'Topgenesung setze mer op allebéid an. Voilà. An da wiessele mer den Turtok op vun der leschter Plaz op déi éischt Plaz mam Nidoqueen, well de Bruno hat ech mech schonn am Virfeld interesséiert, deen ass jo normalerweis just Steen, dowéinst misst dat da super klappe mam Turtok. De zweete Kampf géint den zweeten Arena, net Arena, pardon, zweeten Top 4 Bruno, genau. Ok, maja, setzt Onix an, dat ass wéi gesot guer kee Problem fir eisen Turtok. Komm einfach Aquaknarre, misst duergoen. Voilà, hu mer den éischten. Ah, Nocturne, ok. Puh, nee komm mir loossen en einfach. Mir missten et och esou packen. Ah, mä es Hydropumpe doniewent gaangen an hie benotzt och Donnerschlag. Oh, awer net esou vill ewech geholl, ok. An eis Hydropumpe ass och erëm net gaangen. Dat ass komesch, wisou huet elo eis Hydropumpe schonn zweemol versot? Wiessele mer einfach mol eng Kéier op Bass. Ok. Ja, bleiwe mer einfach bei bis fir de Moment. Bis huet fir de Moment. Oh, hoffentlech veräise mer net. Ok. Äh, Aquaknarre elo emol. Ah, top, top. Scho si mer den Nockschan lass. Kikli, erëm. Ech, wéi gesot, ech war der Meenung hie hat nëmme Steng-Pokémon. Bon, mä Hydropompe, ok, geet och net. Dat ass komesch wisou et net geet. Maache mer einfach mol eng Kéier bis. Awer déi selwecht Taktik wéi virdrunner, just dass mer villäit elo schonn Aquaknarre mol benotzen fir ze kucken wéi vill et ewech hëlt. Ah ok, top, si mer Kikli dann och scho lass. Ah, erëm en Onix. Nee, dat ass einfach mam Onix. Einfach Aquaknarre a fort sinn se. Elo hu mer schonn hei. Ech géif soen, hei benotze mer mol eng Kéier bis oder jo einfach bis. Oh, hat net sou vill ewech gezunn. Hm. Ah, elo awer. Bis. An da benotzen erëm Energiefokus. An elo einfach mol Hydropompe. Top. An domadder hate mer u sech dann den zweete vun den Top 4 besiegt. Deen sech eben elo nach grad freet wéi en nëmme konnt verléieren. Jo, dat wéi gesot Typeverhältnisser. Mir haten elo Turtok, mir haten relativ, ok mir haten nëmmen zwee Steng-Pokémon, mee awer ass et awer relativ gutt virugaangen. Nee, loosse mer et da sinn, heele musse mer da keen an da kënne mer u sech dann hei weidergoen. Ah, lauter Käfeg, ok. Komm mir tauschen dann géigent den Digdri, nee ech mengen, nee net den Digdri, hatt misst u sech, wann ech net ieren, Agathe mat Geescht sinn. Jo komm mir huelen einfach den Nocturne. Wéi gesot, hien ass zimlech praktesch en huet Feierschlo, Donnerschlo an Äisschlo. Megaschlo wäerte mer net kënne benotzen, vue que dass et Geeschter-Pokémon sinn, mee awer. Ok. Dat heescht, hatt kannt de Professer Eich dann och schonn säit Joeren, respektiv wann hatt vun him schwätzt, wéi se méi jonk waren. Ok, hatt setzt dann de Gengar an. Mengt ech misst Nocturne eng gutt Wahl gewiescht sinn. Jo komm, probéiere mer einfach mol en Eischlag. Mat e bësse Chance bleift de gefruer. Ok, dat den Nachtniwwel zitt nach relativ vill of. Ok, eis Attack huet bal näischt ausgemaach. Mam Donnerschlag mécht dee wéinst och net vill. Kucke mer mol eng Kéier op de Feuerschlag da villes ausmécht. Och net, hm. Ja, oh, elo si mer hypnotiséiert, top. Jo. Hei nach den Hyperheiler, komm mir heelen eis einfach. Da kënne mer u sech hei nach eng Kéier mam Eischlag probéieren. Wéi gesot, mat e bësse Chance bleift en gefruer. Oh mega! En ass zu Äis erstarrt. Ok, majo. Ah, da geet hatt en erëm zeréckruffen. An schéckt eis e Golbat. Net schlëmm, mam Donnerschlag klappt dat och. Oh, wéi? Da schéckt et eis erëm de Gengar. Taue mer en elo mol op. Ah, wierklech? Dat war just e Witz. Komm, da komm mär probéieren erëm anzefréieren. Ah, en huet eis hypnotiséiert. Mince. Ech mengen elo tausche mer awer. Voilà, Lapras, weis wat s de kanns. Zwar hei mat Surfer. Wéi, en huet eis och ageschloen. Ah, tauschen. Obwohl, wann ech tauschen, dann schlofen se. Äh, na komm, ech mengen, et ass besser, mer halen awer de Lapras am Terrain, bis e mol eng Kéier vun alleng opgestanen ass. Voilà, elo hu mer riskéiert, dass ebe Gengar Liewenspunkter bäikritt an dass mer. Verwirrt gi sinn. Ah, muss mer probéieren mol eng Kéier fir d'éischt opzestoen. Also soubal mer opgestane sinn, musse mer kucken, dass mer eis och net selwer schloen. Ah, do ass bestëmmt vill ofzéien, deen Nachtnebel. Ok, et geet. Voilà, mär sinn opgestan, da maache mer elo mol Surfer. Mol kucken ob et iwwerhaapt klappt, wéi gewëssen. Nee, voilà, et ass grad selwer geschloen. Dat probéiere mer awer weider. Et nach ëmmer verwirrt. Wéi gesot, ech hunn dat net gären. Kucke mer. Woah, top, net méi verwirrt. Dat heescht Eisstral hu mer lancéiert. Mat e bësse Chance féiert en an. Leider net. Ok, da gräife mer erëm zeréck op de Surfer. Eng ganz knapp Geschicht. Voilà, an domadder hat mer Agatha hiren éischte Pokémon besiegt. Schéckt ze Golbat. Ok, da wiessele mer. Ech géif soen, mir huelen einfach de Relaxo. Voilà, an dann, wat hu mer? Body Slam oder, nee komm, mir benotzen einfach Body Slam. Ok, et verwirrt eis. Hoffentlech schloe mer eis net selwer. Na, awer. Ok, mir bleiwen awer bei Body Slam. Top. Woah, genial. En huet mam Body Slam direkt de Golbat ausgeschalt an domadder Agatha hiren zweeten. An hatt schéckt den drëtten. Alpollo huele mer einfach den Turtok. Mam Turtok misste mer et normalerweis hikréien. Benotze mer einfach hei emol d'Aquaknarre. Zitt, geet, zitt net wierklech vill of. Par conter seng Nachtnebel, ok, dat huet och net vill ofgezunn. Probéiere mer mol Hydropump.